Khorok 40 voter IPFT bodolo habaikha bwskango Lok Sabha chongmari. 2024 Lok Sabha chongmari swkangno tabuk kwrwng kwrwng thaio juda juda bodol jari jari samung bwtang yago naharwi tongma bai baksa bodol hablaimani, bodol ongkhorlaimani aswkno nukjagwi tongo. Abo hai kheno Sangrongsalo Simna constituency bai khobjak Hejamara o hapango tongnai BJP bodolni bayap IPFT bodolni bwkhaktwi kaisa kotor bodol hama panda songchajakha. Asalni bodol hama pandao Tipra Motha bodol yakarwi khungsara si nukhungni khorok 40 voter IPFT ni bana rompaikha. Kwtal bodol hamjakno bana riwi lamsogwi naharkha IPFT bodolni adongrok. Manjakha IPFT bodolni Simnani BAC chairman Sunil Debbarma khobwi Central Committee ni kubuni kasku tangphang tei amchaini adongrok. Koksilchamung haphangni phajwngtwi je se sap riwi tongo mungsa rijakya amchaini lukurokno. Aboni bagwino Tipra Mothano koksilchawi IPFT bodolo habaikha hwnwi kok sakha. Dear friends, norokno paiphlaiya hambai yapharo. Tini chini joining program o norok phai sokaimani bagwi. Tini muloto Simna oncholni, Simna constituency ni chwng tini Hejamara o kaisa joining program khlai tongo. Tipra Motha, CPIM tei kwbangma party ni yakarwi chini IPFT party o tini mo prothom bwkhago, tak puila bwkhago 110 family ni 420 voter tini IPFT dolo borok jogdan khlaikha. O jogdan khlaimani pandao norok phai sokaimani bagwi norokno bo hambai. Ar borokno jotoni slai lamsogo jara tini jogdan khlainairokno, join khlainairokno. Chini IPFT ni adorsho Tipraland no je mannani muchungmani je tagit, erpore IPFT no ekmatro political party, je party bwskango dorjo rombwi suru theke tabasuk jora chwng chengwi chini twrwk twrwk bwskango kwbangma dabi mannani bwkhak thang tongo. Norok nichoi khwnana Delhi o kwbangma durchap wnglai tongmani rok, Tripura Territorial Council rok hinwi choli tongmani rok, abo jottono IPFT ni 2017 o Boromura o je rasta roko khlaiwi Tripura rajyoni itihas ek toiri khlaimani phosol hisabe chwng abo BJP bai alliance wngmani bisingtwi kwbangma manwi mannan thangwi tongo. Abo nugwi twrwk twrwk buji baikha chini bororok je ao IPFT no kaisa political party je discipline ni bisingtwi kuno walai suklai kuno corruption khlaiyani bisingtwi chwng agogwi tongo. Borok saimankha swkango kisuta neta chini IPFT ni jara dorjo kwrwi borok yakarwi thangkha, hai phano chwng jara dorjo khlai tong tongnai bororok chwng tini twrwk twrwk agok manmani borok nugwi tongo. Borokni bagwi borokno haino hai paiphlaiya hambai IPFT ni proti poito tonmani bagwi tini o jogdan o press meet ni bisingtwi ang obono jotto lukurokno ang koinani muchungo. Borsa narwkdi IPFT ni uporo, IPFT matro ekmatro political party, je political party Tiprasani bagwi kichu na kichu riphai twiphai mankha hwnkhe abo IPFT no mannai, abo ang norokno guarantee ri saka takhuk tei bukhuk song. Tipra Mothani bwswk nukhung rok phaikha? 110 family ni 420 voter o maximum no Tipra Mothani voter. Tini oro nogora wngwi sak sak manjak phaikha? Tini ni o jogdan sabha o joining program o ang General Secretary Swapan Debbarma IPFT. Chini logi tongo Vice President khoroknwi, borom gwnang ex MLA Dhirendra Debbarma mohodoy, tai kaisa Vice President, chini retired TCS officer, Sir Pradip Kumar Debbarma, tai chini central kwbangma netritwo phai soklaijak. Hambai. নমস্কার, সব মিডিয়া বন্ধুদের আপনাদের স্বাগত জানাচ্ছি। আজকে আমাদের সিমনা এলাকায় একটা জয়েনিং প্রোগ্রাম আমাদের আইপিএফটিতে বিভিন্ন দলের, বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের যে ভোটাররা, সদস্যরা আজকে আমাদের আইপিএফটিতে যোগদান করছেন একটা প্রোগ্রামের মধ্য দিয়ে। এই জয়েনিং প্রোগ্রামে আপনারা আমাদের কভারেজের জন্য এসেছেন, তাই আপনাদের ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আজকে 110 ফ্যামিলির, 110 পরিবারের 420 ভোটার প্রাথমিক অবস্থায়, প্রথম দিকে, সেকেন্ড ধাপ আবার চলছে আজকে। তা এখন অবধি 110 ফ্যামিলির 420 ভোটার তিপ্রা মথা, সিপিআইএম দল ছেড়ে আমাদের আইপিএফটি দলে যোগদান করছেন। আমরা আইপিএফটির তরফ থেকে, আইপিএফটি পার্টির পক্ষ থেকে সব যোগদানকারীদের আমরা স্বাগত জানাচ্ছি। সেটাই আমাদের আজকের যে প্রোগ্রাম। ফ্যামিলি, কত ফ্যামিলি আছে? কত ফ্যামিলি আছে? 110 ফ্যামিলির যে 420 ভোটারের মধ্যে ম্যাক্সিমামই তিপ্রা মথা থেকে জয়েন করেছে। আপনার পরিচয়? পরিচয়? আমি general secretary Swapan Debbarma, general secretary IPFT. আমার সঙ্গে আছেন আরও ভাইস প্রেসিডেন্ট দুই, আর আমাদের সেন্ট্রাল নেতৃত্ব। আজকে তাদেরকে আমরা রিসেপশন করছি আমাদের পার্টিতে। অসংখ্য। Bo bodol yakarwi tini oro IPFT ni bana romphaikha. Abo bo bodol yakarwi. Tripura Mothano yakarwi. Chwng agi IPFT ni tongmani. Hingkha khe bai ko semano hingkha khe chwngno borok rok somnino lubui tini mwtwi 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 hingkha khe ba chwngle para bo kisa hingkha khe kiriwi lachiwi sabrum brum sabrum brum thangkha hingkhe ba tahina dos soi baksa tongna nango. Hinwi chwng kiriwi lachiwi ma baklaikha hingkhe ang bo oro tongmani. Tongma bitor. Agi o IPFT no tongmani. Tongmani. Tarpore Tipra Motha o thang. Abo Tipra Motha o khe nokni yoksama maya da? Yoksama maya da? Maya. Maya. Tamono sep maya norok? Sep tamo maya? Sujug subidar kunu maya ni bagwi no ta. Kunu dabi dewa musba maya, sujug subidar kunu kwrwi chini, aboni bagwi no iko. Je chwng IPFT khai tongphuru je bagan kam khaima salsa mamani. Ani bwsla chwngbo jotono tongmaio. Hingkhe aboni pore hingkhe chwngno tei sub swngliya, sab saliya, vote mana phuru khe sabrum brum, sabrum brum thangwi. Tamo samung maya, rega samung maya na tamo maya? Joto maya, kunu kichu phano chwng maya, mungsa phano. Bisi bwswk wngkha norok rega samung maya? Bisi, uma 3-4 bosor no wngkha, kunu phano maya. Oh, rega. Kutam pha maya. Rega maya ta na? Kunu. Bo amchaini hai khe? Chwng hingkha khe iko Simna amchaini. Simna bo kami? RK Para. RK Para ni mung? Ani mung hingkha Sompoti Debbarma.